Ɛ nir malä kɛ nhiam kä naath tin liŋ kɛ ruacni kä Nuer Online TV kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ banɛ ruac banɛ jɛ liŋ. Ca lat ɣöö ko̱r Sudan cɛ thiëëk kä Abyei rɛy wec kä South Sudan. Kä jɛn lɛr ɛmɛ banɛ ruac kɛ mɛn lɛr rɔɔdɛ rɛy wec kä Sudan kɛ naath ti cop kɛ di ca näk tɔ. Kä ɛŋu mi lat jɛn ɣöö dee ko̱r derɛ ben rɛy wec kä Abyei kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ? Banɛ ruac ben ɣöö kɛ ŋa̱a̱ni te rɛy wec kä Abyei ɔ kiɛ kɛ ŋa̱a̱ni nyuak wec ɛn ten wi̱ni. Banɛ ruac kɛ kui̱ riŋ tin kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn kä Sudan kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä jɛn channel ɛmɛ, go̱rɛ ji̱n bi jɛ nyuak ni ri kɔ̱kiɛn. Kɛ ɣöö nhɔk kɔn ɣöö dee lääri dee kɛn ɛ wä gua̱n thi̱n kɔ̱kiɛn. Cu jɛ pär wec ɣöö ji̱n deri jɛ nyuak ni ri kɔ̱kiɛn, banɛ cu rɛy ruacɛ da̱a̱n ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ca lat ɣöö ci UN cikɛ naath la ruac ɛn ɣöö ko̱r jaa cum ni rɛy wec kä Abyei. Thöp kɛ lɛr ɛmɛ kɛ ɣöö ba ji̱ liŋ ɛ naath diaal in kɔn ten wi̱ni. Ko̱r kam Sudan Army Force kiɛ SAF kɛnɛ Paramilitary Support Force, RSF, tuɔɔkɛ kɛ cäŋ kä 15 kä pay 4 ruɔ̱n 2023 rɛy wec kä Khartoum. Ca lat ɣöö ko̱r wëë kɛ mi bëë rɛy wec kä Abyei kä South Sudan ɛn tämɛ. Ca lat ɣöö ɛn ko̱r Sudan kä ruaadɛ cɛ ta̱a̱ cieŋkɛ South Sudan cɛ jɛ yar. Economic diɛn kiɛ ta̱a̱ cieŋkädiɛn ca jɛ lat ɣöö cɛ jiääk, cu mɛn camkɛ cɛ jiääk. Kɛ ɣöö nath in kɔn in barkɛ rɔ̱diɛn rɛy wec kä Sudan cikɛ ben rɛy wec kä South Sudan. Ca lat ɣöö ca nath ti cuɔp kɛ 900 ca kɛ näk rɛy wec kä Sudan ni kɛ gua̱a̱th ëëdan kä ko̱r ko̱ tuɔɔk kɛ jɛ. Kä ci ko̱r Sudan nath ti cuɔp kɛ milioni 4.5 cɛ kɛ joc rɛy wec kä Khartoum kä ka wi̱i̱ni state tin kɔ̱kiɛn rɛy wec kä Sudan. Kɛnɛ wi̱i̱ tin kɔn in thiee kɛ jɛ. Ca lat ɣöö rɛy nɛɛn tɔ̱tɔ̱ ci naath ti cuɔp kɛ milioni kiɛ milion 1.4 cikɛ rɔ̱diɛn bar kä wi̱i̱ tin thiee kɛ Sudan. Ca ruac ɛmɔ ca jɛ lat ɛ ji̱ United Nation nath in kɔn tin thop kɛ kuän kiɛ ji̱ humanitarian rɛy wec kä Sudan. Ca lat ɣöö kuäär kiɛ General Abdel Fattah Burhan cɛ kuäär ka̱n kɛ buɔ̱m kɛ ruɔ̱n 2021. Kä kuäär ɛmɔ kɛnɛ jɛ kä Omar al-Bashir mi ci ruec kɛ run ti cuɔp kɛ 30 rɛy wec kä Sudan. Al-Bashir ɛ jɛ ramdan ëë go̱r South Sudan kumɛ go̱r jɛ kä jɛ. Jɛn cɛ yiɛn kiɛ cɛ ruec kɛ run ti cuɔp kɛ 30 rɛy wec kä Sudan. Ca lat ɣöö ɛn General Abdel Fattah ɛ jɛ ramdan ɛn ci kuäär ci jɛ woc kiɛ cɛ ku cɛ jɛ la̱t rɛy wec kä Sudan kɛ ruɔ̱n 2021. Ca lat ɣöö kä nath in kɔn nyieeny kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ɛ Abdel Fattah kɛnɛ Mohamed Hamdan Daglo. Abdel Fattah ɛ jɛn kuäär dee ni mɛ nhiam mɛn la kuäär ëëdan ɛ lät ku kiɛ mɛ kääp Sudan kiɛ mɛ woc kuäär Omar al-Bashir kuäär rɛy wec kä Sudan kɛ ruɔ̱n 2021. Mëë cikɛ bi nyuur kɛnɛ kuäärä mi rɛwdɛ ni Mohamed Hamdan Daglo kɛ ɣöö dee kɛ wec dee kɛnɛ yiɛn di wa cu rual cu tuɔɔk kamdiɛn. Mohamed Hamdan Daglo cɛ lat nɛnɛ. A jɛn kuäär kiɛ ruec ba jɛ ka̱m nath in kɔn ti la civiliani kiɛ nath in kɔn ti la ji̱ wec tin cieŋ lɔrɛ a ci mua dec ni. Ca jɛ lat inɔ ɛ nath tin kɔn tin te rɛy wec kä Sudan. Mohamed Hamdan Daglo ca lat ɣöö min latdɛ ci thuɔ̱k kɛ ɣöö jɛn go̱o̱rä ni ɣöö bɛ kuäär bɛ jɛ ka̱n kä Abdel Fattah. Ɛn ɛmɔ cɛ rual cɛ jɛ tuɔɔk kamdiɛn mëë cikɛ tekɛ run cu Mohamed Hamdan Daglo cu ko̱r cu tuɔɔk kɛ cäŋ kɛ 15 kä pay 4 ruɔ̱n 2023 ɛmɛ. A jɛn duɔ̱ɔ̱pädan ɛn li̱w kɛ naath cuɔp kɛ 900 rɛy wec kä Sudan. Ca lat ɣöö ko̱r cɛ thiëëk kä Abyei kä naath tin te kä Abyei kɛ Dinka Ŋɔk kä tha̱a̱ŋdiɛn kɛ Mizeriɛ kiɛ naath tin cuali Puɔri. Kɛn Puɔri kɛnɛ Dinka Ŋɔk kɛn te kamdiɛn tëëkɛ riɛk cikɛ rɔ̱diɛn nhɔk rɛy wec ɛn wi̱ni. Ca lat ɣöö mi ko̱r wëë kɛ mi wëë di̱t mi bɛ ben rɛy wec kä Abyei derɛ tuɔɔk ɛn ɣöö dee naath in kɔn la Dinka Ŋɔk dɔ̱ŋ dee kɛ näk ɛ naath in kɔn la Puɔri. Ca lat ɣöö nɔmɔ diee naath kɛ jɛ. Kä mi cɛ tuɔɔk inɔ ɛ wa derɛ bɛc ɛlɔ̱ŋ. Mi dee ko̱r derɛ ben rɛy wec kä Abyei diɛwkɛ jɛn ɣöö dɔ̱ŋ dee kɛ Dinka Ŋɔk dee kɛn kɛ näk kɛ ɣöö kɛn te kɛn kɛ rual ni kɛ gua̱a̱th ëëdan ëë bi South Sudan bɛ kuäär bɛ cuɔp bɛ jɛ jek. Ca lat ɣöö ci ji̱ Abyei ci kɛn lo̱k ɣöö bakä mat rɛy wec kä South Sudan kɛnɛ nath tin kɔn la Dinka Ŋɔk. Cu kɛn cu te ala ji̱ Sudan. Kä nath tin kɔn in te kä Abiɛy ca lat ɣöö tha̱a̱ŋdiɛn kɛ puɔri, puɔr lar kɛn ɣöö Abiɛy ɛ wecdiɛn bä. Ɛn ɛmɔ no̱o̱ŋ rual kamdiɛn ɛn wi̱ni. Kɛ kui̱ thiath kä mɛn lɛ rɔɔdɛ. Nɛmɛ jɛ lɛ da̱a̱n di yɛn liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä jɛn channel ɛmɛ go̱o̱rɛ ji̱n bi nyuak ni kɔ̱kiɛn. Kɛ ɣöö bi lɛr in kɔn ba nööŋ kä bi kɛn cua cup kä yɛ kɛ mal kä jɛn gua̱a̱th ɛmɛ dee lɛr kɔn dee kɛ pek inɔ. Mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t ku jɛ nyuak kɛ nɛy tin kɔ̱kiɛn. Kɛ ɣöö bi lɛri bi kɛn ku la cup guänh tin kɔ̱kiɛn go̱r kɔn kɛ dee kɛ wä thi̱n. Bia tekɛ mal, bye bye. Kumɛ dee mi wee wec, thilɛ ram bi cuc thi̱n, thilɛ gat mi bi cuc thi̱n, thilɛ mɛ ti bi